Alhamdulillah, segala puja dan puji kepada Allah, selawat dan salam kepada Rasulullah. Yang kamoe hormati kepada Abi, pimpinan pesantren, gurée-gurée nyang na di teumpat nyoe, dan kepada kaum muslimin dan kaum muslimat. Nyang peureulée tanyong Abi bacut, menyangkut masalah murtad. Ôt na geutanyoe sampai jeuet keu murtad. Nyoe baru-baru nyoe ka viral lom Quraish Shihab. Nyang mengatakan lé Quraish Shihab bahwa Nabi Muhammad hana jaminan syurga lom, peue ka jeuet tavonis nyan murtad? Lheueh nyan nyang ka u likot-likot lom teungku-teungku Wahabi. Ha, peugah mak Nabi dan ayah Nabi ureuëng nyan hana tamong syurga, peugah. Teuma peue ôt nan peurkataan neujeulaih lé Abi bacut masalah murtad? Ôt nan peurkataan dikheun peue ka jeuet tavonis murtad? Nyoe mantong Abi, mohon penjelasan panjang lebar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murtad idéh ureuëng nyang keuluar daripada Islam, ureuëng nyang menyimpang daripada keimanan nyang geukheun riddah, murtad. Murtad nyan dari kalimat irtadda, irtadda radda, kembali ke belakang. Jadi ureuëng murtad nyan ureuëng kembali ke belakang nganggap. Gobnyan meurokon ka lam Islam, nyan berarti ka geuriwang lom u likot. Meurokon di gohlom tamong Islam, peue agama? Agama komunis, komunis kon agama. Atau Yahudi, Nasrani. Tapi ka kembali u likot lom, geukheun murtad. Murtad orang yang kembali ke belakang, nyan makna. Jadi, penyebab murtad, ureuëng nyang geuucap sipeue-peue karena iktikad nyang bersama. Keyakinan lagée nyan. Teupeugah Tuhan beranak, Tuhan memiliki bentuk fisik, Tuhan memiliki tempat bersemayam. Iktikad geupeugah, geuiktikad yakin lam até, nyan murtad. Nyang keudua, geuucap nyan kon yakin lam até, tapi istikhfaf atau istihza, untuk menganggap remeh, sepele, remeh agama Islam. Geucok Quran geutik untông brôk. Nyan walau gobnyan geuyakini Quran nyan kalam Allah, diri buet gobnyan meremehkan, murtad. Nyan penyebab murtad lom di saboh teuk inat. Bunoe na i'tikadan, istikhfafan atau istihzaan, atau inadan. Makna inadan, ucapan ureuëng yang berbeda dengan ucapan dengan keyakinan até. Lam até gobnyan yakin Allah nyoe tunggal. Geuucap nyan karena nyang geukheun Aceh inadan nyan kreueh ulée, hana mau tahu. Geuucap keu galak-galak keudroe, peugah aju Tuhan le, walau lam até yakin. Inad nyan berarti qaulu man, ucapan sidroe ureuëng yang berbeda keyakinan ngon ucapan. Keyakinan nyan Tuhan satu, tapi geuucap lhée, nyan kheun inad. Kalau kita tahu ngon untuk tujuan ulo-ulo. Nyan juga menjadi penyebab murtad. Kemudian kembali ke persoalan bunoe. Meuseu na ureuëng geupeugah mak dan ayah Nabi lam nuraka. Nyan meunyoe ék nan tok ucapan, han jeuet keu murtad. Pakon? Karena memang na hadis. Abi, abuka wa abi, nyang kheun Nabi. Yah lôn, yah gata dan yah lôn finnar. Memang dalam hadis na. Cuma ulama Ahlussunnah, peue hana geuteupeue na hadis nyan. Geuteupeue. Hadis nyang geuucap lé Nabi hana trok tingkat mutawatir, hadis ahad itu. Mana hadis ahad? Hadis nyang riwayat dari Nabi keu sahabat, sahabat keu tabi'in sampai trok keu tanyoe, nyan dari beberapa orang, hana trok tingkat mutawatir. Nyan kalau dari inoe sampai keu Nabi. Dari per generasi, dari Nabi ke sahabat, sahabat ke tabi'in, tabi'in ke uyueb nyan sampai trok tanyoe. Ketika bertentangan dengan ayat, dalam saboh ayat berbunyi, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Kamoe hana meu'adzib saboh kaum, saboh masyarakat sehingga kamoe kirém rasul ilée. Ureuëng syiek Rasulullah awai meuninggai, gohlom rasul geuangkat jeuet, Muhammad geuangkat jeuet keu rasul. Berarti janji Al-Quran han geu'adzib ureuëng meunyoe gohlom geukirém rasul. Geukirém rasul ilée han tem meuiman, baru geu'adzib. Jadi menentang antara hadis dengan Al-Quran. Al-Quran dalil jih tawatur, mutawatir. Qat'i pun dalam istilah usul fikih. Menentang antara dalil qat'i dengan dalil yang kon qat'i, didahului dalil qat'i. Maka keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng syiek Rasulullah, ureuëng syiek agam, ureuëng syiek inong udeb dalam zaman fatarah. Zaman fatarah nyan zaman nyang hana berlaku hukum lom. Karena ajaran Nabi awai, meunan lheueh Nabi wafeuet, ajaran hana lé berlaku. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ajaran nyan berlaku sampai kiamat donya. Walau Nabi Muhammad ka wafeuet, ajaran mantong tetap berlaku. Jadi ureuëng nyang udeb bak zaman yoh gohlom Muhammad geuangkat jeuet keu rasul, nyan keuh ureuëng udeb bak zaman kosong, zaman fatarah. Ureuëng udeb bak zaman fatarah hana geuazeueb lé Allah. Kecuali nyoe gobnyan treb na geulakukan hal-hal nyang kureueng jeuet keu musyrik, contoh ureuëng-ureuëng musyrik Makkah. Ulôn meunyoe leluhur-leluhur Rasul nyoe geujamin dalam beberapa hadis bahwa leluhur-leluhur Rasul nyoe jiôh daripada perbuatan-perbuatan syirik. Sebab ureuëng nyan beragama dengan ajaran agama Nabi Ibrahim. Hana peubuet hal-hal syirik. Jadi, persoalan Quraisy peugah hana jaminan Rasulullah tamong syurga, nyan bertentangan dengan le dalil-dalil nyang geujamin Rasulullah nyoe maksum. Beda maksum ngon mahfud. Meunyoe ulama mahfud keuh, terjaga, meunyoe maksum terlindungi. Meunyoe mahfud, boleh jadi rhot dalam hareuem, tapi segera bertaubat. Meunyoe maksum, sama sekali han rhot lam hareuem. Maka karena dia baca tarikh sejarah Rasul, watée yoh ubit na pernah pakat jak nonton sandiwara, geupeuteungeut lé Allah. Sehingga jaga Rasul ka selesai sandiwara. Nyang meunan nyoe maksum. Jadi geujaga lé Allah, han terjerumus dalam perbuatan hareuem dan perbuatan nyang geubenci lam agama. Tapi meunyoe ulama, mahfud keuh, terjaga. Meunyoe ureuëng terjaga, boleh jadi rhot lam hareuem, tapi hana geubiarkan diri, langsung segera taubat. Ulama sah berbuat dosa, kon makna sah jeuet, maksud jih sah-sah saja berbuat dosa, karena keu Rasul. Rasul hana berbuat dosa. Ulama berbuat dosa. Nampak beda ulama ngon ureuëng nyang hana, nyang kon ulama atau ngon ureuëng hana iéleumé. Ulama ketika berbuat dosa cepat sadar nyan dosa, langsung taubat keu Allah. Ureuëng hana iéleumé ketika berbuat dosa kadang-kadang hana geusadari nyan dosa. Malah kadang-kadang geuanggap nyan perbuatan nyang geubolehkan lam agama, sehingga meularut-larut meuthon-thon lam dosa hana taubat-taubat. Nyang maka keu ulama geuistilah mahfud, hana kheun maksum. Oh, persoalan Quraisy Syihab, watée na pendapat gobnyan nyan peue tahuköm murtad, nyan meunyoe lam geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, na aturan untuk menghukumi murtad sidroe ureuëng selama gobnyan ahli kiblat, mantong geuhadap kiblat, geudéh u Ka'bah geuseumayang, teutap han geubi huköm kafé. Man narit gobnyan nyang beuteubiet nyan, nyan narit salah. Han geubi cok narit nyan keu peugangan geutanyoe. Walau seorang Quraisy Syihab, tapi han jeuet tahukumi gobnyan ka murtad. Nyan sabab kon hak geutanyoe untuk huköm gobnyan murtad. Teupo cit hak, nyan seubeuna jih hak peumimpin nanggroe. Peumimpin nanggroe na hak geuhôi ureuëng warga geuh nyang ka meunentang ngon ajaran-ajaran agama, geupeuingat. Dan teukeudi geuhuköm, ureuëng nyan pih nyang beurhak huköm. Peureunah watée ban-ban parade Aswaja, na teuingat, parade Aswaja di Banda Aceh? Nyan kon geujak Kubu Kaini bak Abu Lam tadi. Jak tanyong, jeuet tatembak keudéh Wahabi nyan. Han geubi lé Abu, peugah nyan ahli kiblat. Ajaran Ahlussunnah hana trok keunan jih. Meunyoe ahli kiblat teutap han jeuet tatembak. Man idéh Ramadan Kadyrov na tadeungoe lagoe tembak dum ureuëng nyang berpemahaman Tuhan ateueh aras. Toh lé Abu Lam tadi nyan, nyan wali sidroe peumimpin, nyang peumimpin na hak. Lalu Ramadan Kadyrov geutobat ilée, tanyong, "Kiban keuyakinan droe? Tuhan ateueh aras, ateueh aras. Kiban Tuhan ateueh aras, peue lagée manusia duek di kursi? Lagée manusia duek di kursi. Han ka robah akidah, han, tembak jih bak ulée." Nyan meunyoe peumimpin na hak tembak. Meunyoe tanyoe warga biasa, han jeuet. Sabab jih na aturan. Keu sidroe peumimpin, tanyoe ka geuangkat jeuet keu gubernur inoe, atau panglima di Aceh nyang ka punya kuasa resmi. Nyan na hak tanyoe sebagai peumimpin nanggroe. Tapi óh lheueh ta-istitabah, istitabah tatuntut taubat. Peurintah jih taubat. Ka tem taubat dari akidah droe nyang salah? Han. Baru tapoh maté. Tapi meunyoe hana tayue taubat ilée, han jeuet. Tayue taubat, ada ureuëng seumayang nyan. Seumayang, ka tem kaza seumayang, ka tem peubuet seumayang, han ikot. Maka han seumayang. Hana wajéb seumayang. Nyan langsong jeuet kafé, kana iktikeuet hana wajéb seumayang. Sabab untuk jeuet keu murtad sidroe ureuëng, kon beuiktikeuet mantong, cita-cita mantong jeuet keu murtad. Adoe cita-cita? Teulatih tanyoe man, tak jeuet singa nyoe beuhali. Jadi, nyoe dah na meukawen, na jeulamé, kita meulina. Nyan nyoe na keinginan kuat lam até, zina nyang ka geupeuhareuem lé Allah dak jeuet beuhaleue, nyan kheun azam, ta'azam, tacita-cita nyang kuat, perbuatan nyang ka geupeuhareuem lé Allah beuhaleue, nyan jeuet keu murtad di kontan. Kon meucéh tayakini, ta'azam mantong han jeuet. Nyan dum geuyue beuhati-hati lam agama. Maka salah saboh maslahah syariat, maqasid syariat, tujuan agama, yaitu hifzuddin, untuk jaga agama.